Önceden de ameliyat olmuş ve istediği neticeye ulaşamamış kişilerde bir kez, iki kez, üç kez dahi ameliyat olsa bu operasyon dördüncü veya beşinci kez dahi tekrarlanabilir. Ancak böyle bir durumda kombine yaklaşımın gerekliliği ortaya çıkacaktır. Bu kombine yaklaşım detaylı iç muayene ve detaylı dış muayeneyi içermektedir. Dolayısıyla koku testlerinden başlayan iç muayene burunun dış analizine kadar devam eder. Böyle yapılacak iyi bir yaklaşımla bu şekilde şikayetleri olan hastalar da tedavi edilebilir.